Selâm aleyküm, meraba! Daa bir kere sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, yayınımızda Qırımtatar bayraq kününe bağışlanğan marafonnı seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam ve bundan evel de qayd etkenim kibi, Ukrainada, Ukrainanıñ çeşit regionlarında, işğal etilgen Qırımda bugün Bayraq kününe bağışlanğan çeşit türlü tedbirler ötkerile. Qırımda vatandaşlarımız işte böyle gruppalarnen toplaşıp, qırımtatar milliy areket veteranlarımıznı ziyaret eteler. Soñra şimdi faaller toplaşıp, Aqqayağa barıp, qırımtatar bayrağını anda köterecekler. Ukraina qıtasında ise çeşit regionlarda da devlet memuriyetleri binalarında qırımtatar bayraqları köterile. Çeşit yerlerde bizim vatandaşlarımız, qırımtatar cemiyetleri tedbirlerni keçire, avtoprobeglerni keçire ve böyle avtoprobeglerden biri Ukrainanıñ paytahtı Kiyevde de keçirile. Mına şimdi bizim rejissörlarımız sizlerge köstere bizim yayınımızda ve vatandaşlarımız toplaşıp böyle bugün gençler hususan avtoprobeg keçireler. Saat on sekiz buçuqta Ukraina meydanında, Ukraina paytahtınıñ Kiyevniñ meydanında böyle yol boyu, Hreşçatik yolu boyu aktsiya ötkerilecek. Anda büyük qırımtatar bayrağı çıqarılacaq, böyle bir yürüş olacaq. Ondan soñra ise miting ötkerilecek ve bularnı biz canlı yayında elbette ki kösterecekmiz. O sebepten biz ile oluñız, bizni seyir etiñiz, yayınımızğa da qoşulıñız. Bizim studiyamızda telefonlar çalışa, ekranlarıñızğa rejissörlarımız onı çıqaracaqtır. Buyurıñız, telefon açıñız, fikirleriñizni bildiriñiz, sualleriñizni seslendiriñiz. Studiyamızda musafiri ise qırımtatar milliy areket iştirakçisi Sinaver bey Kadırov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Merhaba. Sinaver ağa. Keliñiz, tarihqa biraz siznen dalayıq. 1991 senesine böyle bir seyaatqa çıqayıq. Otuzıncı iyün, Qırımtatar Milliy Qurultayınıñ ötkerilgen künü. Nasıl hatırlaysız bu künü? Siz Qurultay delegesi ediñiz o vaqıtları. E, nasıl hatırlaysız mına qabul etilüvi, bayraqnıñ milliy bayraq olaraq qabul etilüvini, gimnimizni, ötkerilgen işte umumen Qurultaynı? E, asılında o künlerni hatırlar ekenmiz, birinci neni hatırlamaq ister edim ve tasvirlemek, halqnıñ köterenki böyle ruhı, Küreşçen halq olaraq bizni endi dünya köre edi, tanıy edi ve ve doğrusı aytqanda, öyle em öyle edik. Asılında milliy bayraqqa keçkende, bu milliy bayraq 91 senesi bu künlerde Yañıdan tiklenilgen milliy siyasiy qurumımıznıñ Qurultay ve soñra Milliy Meclis saylanğandan asılında soñra o Qurultay Milliy Meclis milliy bayrağı dep tanıldı. Ondan ögüne 1989 senesi Asılında bu bayraqnı ekseriyetnen, elbette, milliy bayraq diye tanıla edi, ve lâkin ekseriyetnen onı OKND simvolı dep bile ediler başqaları. Amma endi Qurultay Qurultay vekilleri saylanıp, Qurultay toplanılğan soñ, teşkil olunğan soñ ve işni başlağan soñ, ebet, bu endi milliy bayraq simvolı olaraq qabul etildi. Mına, ne içün aynen bu bayraq? Keliñiz biraz, çünki tarihqa dalayıq. Eger Qırım hanlığını köz ögüne alacaq olsaq, mavı, menim bilgenime köre, yoq edi. Renk olaraq. Bilesiñmi, biz tarihqa dalğanımızğa baqmadan, bizde qaysı bir sıñırlar olur, doğrumı? Ne içün degende, unutmayıq, biz 1991 senesi toplanılğan ve asılında saylanılğan ve toplanılğan Qurultaynı ekinci Qurultay diye adladıq ve böyleliknen, böyleliknen aneviy, aneviy olğanını, bu 1917 senesi Qurultaynıñ devamı, yani sürgünlikten soñra yurtumızğa qaytqan soñ tiklenilmesi, yani halqımızın. tek ruhiy tarafından degil de, asılında bu siyasiy tarafından ve umumen teşkiliy tarafından tiklenmek ve ilerilemek yolunda yoluna turğanını köstergen edi. Onıñ içün biz şimdi biz hanlıqın köz ögüne alacaq olsaq, hanlıqın devirinde anda biraz başqa bayraqlar. Tamğa mevcut edi, e, amma Yoq, o Giraylarnıñ, o Giraylarnıñ tamğası. Amma asılında qaysı bir, men şimdi endi onı tasvirlep men aytıp olamam, Qaysı bir, men bilmeyim, qayda bir oquğan edim. Ve altın alma, altın alma, yani tögerek altın bir ne, böyle de bir bayraq bar edi hanlıq devirinde. Amma qaysı vaqıtte ve nasıl bayraqlar köterilgenini men şimdi onı aytıp olamam, çünki mında ayrı-ayrı bir ilmiy iş alıp barmaq kerek. Şübesiz. Niçün degende, biz bayrağımıznıñ kök-mavı tüsüniñ nenen bağlı olğanımıznı bilemiz, doğrumı? Şübesiz. O asılında, o asılında qadimiy türkiy tüs. Yani kökni, kökni bildirtken tüs. Velâkin tamğağa kelgende, tamğağa kelgende, biz bu yerde biraz zayıfligimizni duydurtamız. Niçün degende, tamğanı çeşit insanlar çeşitçe başlay añlatmağa. Bilmeyim, terazeni bildireler, bilmeyim, daa bir şey. Neni ifade ete? A? Neni ifade ete? Yoq, o, men şimdi kestirip aytıp olamam, niçün degende, bilesiñ, bu mesele nenen bağlı, bu zaifligimiz nenen bağlı? 1917 senesi birinci Qurultay teşkil oluna, yani halqımız yeniden devletçiligini tiklemek peşindeler. Milliy simvollar işlenip çıqarıla. Ebet, hanlıq nelerini almaylar, ve lâkin, menimce, niçün olar bu Giraylarnıñ tamğasını? Men bellesem, bu de, yani devletçiligimizniñ aneviy olğanını köstermek belki maqsadı edi. Niçün degende, asılında hanlıq Qırım yarımadasında biñ yıllar devamında o boş degil edi, o qaysı bir devletniñ parçası edi ya da asılında merkez de anda ola bile edi. Velâkin böyle bağımsız milliy devletni, ebet, o Giraylarnen bağlı hanlığımız ve belkim ondan sebep bu taraq tamğa alınğandır. Velâkin onı başqa şeynen de mümkün bağlama, niçün degende, qadimiy, qadimiy türkiy tamğalarnıñ birisi bu belli olunğan tamğanı belkim tekrarlanmaz, yañıdan canlanmaz, canlanmaq devri kelgenini belkim bildirtkendir, bilmeyim. Keliñiz bizim yayınımızğa, şimdi Zayra ağa Smedlânı bağlayıq, Qurultay Merkeziy Seçim Komisyonınıñ reisi. Zayra ağa, selâm aleykum. Aleykum selâm. Merabañız, Selâm, bayram Zayra. künüñiz hayırlı olsun. Zayra ağa. Sağ ol, Allah razı olsun. Cümle milletimizge Cümlemizge. bayram mubarek olsun, hayırlı olsun. Zayra ağa, nasıl tedbirler ötkerile sizde anda şimdi? Ne, ne aytarsız bizge, ne añlatarsız? Bilesiñiz, endi bu altı yılnıñ arasında serbest öyle bir bayramlarımıznı qayd etmege çaremiz yoq. O sebebinden, elbet, biz çare olğan qadar areketlerni yapmağa tırışamız ve bu yerde sözden bu gençlerniñ initsiativası bar, milliy areket faalcilerinen körüşüvler, biz olarğa destek beremiz ve Remzi ağa Ablayev olar yolğa çıqqan zamanda yahşı sözler ayttı, qısqadan, aman çoq yürekke tiygen. Endi, dedi, gençler, bayraq siziñ eliñizde, alğa. Çoq doğru bir söz. Bilesiñizmi, yahşı gençler bir şeyden qorqmayıp yolğa çıqtılar. Yol boyunca bizim. Faalcilernen körüşip, hapishanelerde milliy arekette iştirak etip, hapishanelerge tüşken adamlarnen körüştiler. Bizde Büyük Onlarda Lütfi ağa Bekirovnen, soñ Qurmanda Cebbar ağa Abdullaevnen, o, bu 66 senede qapalğan adamlardan birisi. Soñ Voinkağa kettiler, Saqqa ve bütün yol boyunca olarnı, demek, polis hadimleri toqtatıp, nervalandırıp, sınırlanıp, çekiştirip yibere edi. Soñ bu künlerde çeşit, demek, konkurslar milliy bayraqnen bağlı resim olsun, video olsun, video çekip Facebookqa, başqa bir sotsial, demek, internette saytlarda körsetmek ve aynı şu zamanda böyle konkurslar devam ete. Ve adet üzere bizim vatandaşlarımız, bizim faalcimiz şimdi bu daqqada Qarasuvbazarda bu Aq Qayağa yol tutalar ve başqa dağlarda da milliy bayraqlarnı köterip resimlerini çektiler, dualarnı oqudılar. Ve bugün de bu zamanlarda nasıl bizge ayaq talsa da, bizim faalcimiz, bizim semetdeşlerimiz mıtlaq bu Aq Qayalarğa köterilir ve bu, demek, aktsiyanıñ başlağan gençlernen beraberlikte destek körsetip, milliy bayrağın kötererler. Mına, Zair ağa, şunı soramağa isteyim, bugün, elbette ki, güzel bir kün, bayram künü, faqat tolu degil. Ne içün deseñiz, çünki 2013 senelerini qıyaslaycaq olsaq, 2014 senesinden er şey deñişti. Ve ne yazıq ki, bu tedbirlerni kütleviy şekilde Vatanımızda, bir kök yüzü altında, meydanımızda ötkerip olamaymız, ne yazıq ki. Ve şübesiz, bu tolu olmağanını isbatlağan böyle müim faktordan biridir. Ne bekleysiñiz şimdi mından, qıtadan, Ukraina ükümetinden? Mına Ukraina ükümeti, Kiyev, siziñ tüşünceñizge köre anda, Qırımda yaşağan vatandaşlarımıznı qorçalamaq içün, destek etmek içün, semerdeşlerimizni, bizim milletimizge ruh bermek içün ne yapmalı, mına prioritetler aqqında laf etecek olsaq, bir, eki, üç, siziñce? Birinciden, öz arada olğan davalarnı toqtatmaq kerekler. Bugün, demek, milliy duyğu olğan adamlarğa basqı yapmağa toqtatmaq kerekler. Neçün degende, bilesiñiz, yolbaşçılarnıñ arasında çeşit-çeşit insanlar, çeşit, demek, baştağı akimiyetnen olmaycaq areketlerge bağlı soyları ve olar bugün revanş yapmağa tırışalar. O sebebinden eger Ukrainada insan şekilde areketler başlansa ve devamlı olsalar, bütün dünya bizim vaziyetni bilse, o zaman, ebet, bizge biraz başqaca olur, bizim durumımız da Qırımda başqaca olur. Amma mına bugün de Aqmescit şeerinde bir-eki avtoprobegler oldı. Aman onı milletni sevgen milletniñ, demek, milletnen beraber yüregin küydirgen kimseler, adamlar degil. Bu bugün akimiyetnen, rus akimiyetinen çalışqan kimseleri ve bizim milliy bayraqlarnıñ yanına Vlasov bayraqlarını da yapıştırıp gezdiler ve olar kommentariyalarda er yerde aytıla, qırımtatar halqı bek mutlu, endi bek çastın Qırımda yaşay eken, beklengen demek, devlet kelgen eken bizni qorçalamağa ve çeşit-çeşit abidelerniñ yanında intervyular neler bergen. Kimseler, bilesiñizmi, ve bugün çeşit aferalarğa, referendumlerge davet etkenler, bugün arabalarğa minip, bayraq, bizim milliy bayraqnıñ özüniñ pis ellerine alıp, bizim millet adından körsetmege tırışalar, nasıl biz raat ekenmiz bu vaziyette. Aman şu künleri Qırımda mahkemeler toqtamadı. Mına, Arman Bazarda Mustafağa, bizim liderge qarşı açıldı cinayet ve dava, dava. Birinci cinaiy dava, ebet, ve birinci mahkeme olacaq edi, aman olmadı, biraz bu qabaatlagan kimseler asıl da o kendi vazifeni insan şekilde bile yapamıyorlar, ne içün degende, olar o qadar uzun endi iç bir vaqıt, demek, olarğa qarşı bir areketler olmaz, olar ne yazsalar doğru dep qadiler sayarlar dep, onıñ içün asıl da tırışmaylar özüniñ yalanın insan şekilde körsetmege. Yalanı insan şekilde köstermek. Yalanı insan şekilde köstermek. Şaqalı güzel. Yalan, yalan. Sağ oluñız, Zair ağa. Bugün endi Kiyev rayon mahkeme, Aqmescit şeeriniñ Kiyev rayon mahkemesinde Refat Çubarovnıñ cinaiy işiniñ baqılmasına advokat Nikolayev Polozov kirmek içün bu şikâyetler baqıldı. Amma biz bekledik, cevap nasıl olacaq, cevap otkazat. Ebet, bu zaten beklenilgen bir şey. Başqa bir şeylerni, adaletni, aqiqatnı biz bu akimiyetten, bu ükümetten asıl da ne bekleymiz ve tarih boyunca eki asırdan ziyade olardan tek bizge, bizim milletimizge zarar kelgen edi ve olar bizim milletni yoq etmege tırışqan bir devlet. Sağ oluñız, Zair ağa. Sağ oluñız, biz ile bağlanğanıñız içün, bu aqta añlatqanıñız içün, bu çoq müim. Sağ oluñız, Zair Smedlâ, Qurultay Merkeziy Seçim Komisyonınıñ reisi biz ile canlı bağda edi. Mına, Sinaver ağa, Qurultay aqqında laf ete edik. Nasıl maqsatlarnı özümizge qoydıq ki, 30 yılında, yıl içinde o maqsatlarnı kerçekleştirdik? Doğrusını aytqanda, bizim maqsadla, maqsadımız, milliy maqsadımız ve asılında onı mümkün tekrarlama, iç bir zorluğı yoq. Kötereyik bu ekinci, yani Qurultay endi sürgünlik bu 1991 senesi ötkerilgen Qurultaynıñ qabul etken vesiqasını, ilk birinci vesiqası o Milliy bağımsızlıq deklaratsiyanı kötersek, anda er şey yazılı, ne maqsadnen ve asılında ne talap etemiz ve ne maqsadnen. Ondan sebep, asılında o zaman bu pek küçlü adım edi. Niçün degende, böyle köz ögüne ketirecek olsaq, halq da tolusınen yurtuna qaytıp kelip olamadı. Kelgenler de daa yerleşip olamadı. Niçün degende, çoqusı asılında ev-barqsız, çadırlarda yaşay ve lâkin oña baqmadan, öz maqsadını, neden ibaret olğanını kösterdiler, yani devletçiligimizni tiklemek ana yurtumızda ve devletçiligimiz demek nedir, o, halqnı canlandırmaq ve inkişaf etmek yoluna turmaq. Çünki devlet, devlet o, yani böyle bir qurum, halqnı, halqnı qorçalap kelgen ve inkişaf ettirgen bir qurumdır. O, qaysı bir başqa struktura degil. Amma mına biz endi 30 yıldan berli devletçiligimizniñ tiklenilmesi, mına bizim aqlarımıznıñ. tarihiy aqlarımıznıñ yerine ketirilmesini talap etemiz. Ve siz bilesiz, bugün Ukraina Prezidenti ofisinde qırımtatarlarnı, işte, Milliy bayraq kününen hayırladılar ve prezident Zelenskiy adından da böyle, işte, müim bir şeyler seslendirildi ve bu seslendirilgen şeyler sırasında bu Bizim milliy milletimizniñ tiklenilüvi aqqında ayttı prezident Zelenskiy, devletçiligimizniñ tiklenilüvi aqqında ayttı. Bu demek ki, o bunı isteymi? Nasıl añlamağa bu onıñ aytqanlarını? Demek ki, ğaye bar, istek barmı ya da sadece mına bu künge bağışlanğan böyle bir aytqan sözleri? A, men belledim siz. A, ma, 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 yoq, ma, ma qıyın aytmağa, niçün degende, elbette, çoqusı deydirler endi, Sinaver endi belli, o aslında kimsege işanmay, bilmeyim bir şey. Amma menimce, bilesizmi, men isterdim işanmağa. Velâkin sözlerniñ artından işler ya da sözden ögne iş yürsetilse, daa güzel olur edi. Amma yahşı, endi iç olmadım böyle seslendirip aytılğan soñ, endi adımlarnı bekler edik. Velâkin daa bir şey körünmey. Keliñiz, mına şimdi bağlayıq, biz ile Celâl İçten bağlandı, o, İstanbul qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı, çünki bugün çeşit türlü yerlerde tedbirler ötkerile. Celâl bey, meraba, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, er kese çoq selâm. Bayram, bayram hayırlı olsun sizge, Milliy bayraq künümiz. Nasıl tedbirler ötkerdiñiz bugün İstanbulda? Biz bugün İstanbulda İstanbul Derneginiñ olğan caddesinde bayraqlarımızı açtıq. Bir on kişi qadar toplanıp, işte Bayraq kününi qutladıq. Orada elektronik postada daa çoq yaptıq. Çünki İstanbulda bu koronavirüsü tedbiri alıp barılıyor. İnsanlar bu hastalıqtan dolayı, kovidden dolayı tedirgin olduqları içün pek sokağa çıqmaq istemiyor. Biz de insanları zorlamadıq. Bu qadar olaraq kendi İstanbuldaki dernek merkezimizde kutladık. Ne qadar insan toplaştı sizde anda? Bir 15 kişi filan vardıq yani. Siz içün aslında bayraq künü, Qırımtatar bayraq künü neni ifade ete? Bana göre Qırımtatar bayraq künü Qırımda Qırım'ın Qırım Tatarlarınıñ toprağı olduğunu, yurdunu olduğunu, biz oranıñ yerli ve kökenli halqı olduğumuzun bir simgesidir. Ve Ukrayna devleti de Qırım Tatar Bayraq Günü'nü kutladığına göre, herhalde bunun arkasından sonra da yapacağı tedbir de, alacağı karar da Qırım Tatarlarınıñ Qırım'ın yerli ve kökenli halq kanununu kabul etmek olacaktır. O zaman Bayraq Günümüz daa anlamlı ve daa kapsamlı olaraq kutlanmaq mümkün. Çoq sağ oluñız biz ile bağlanğanıñız içün, yapqan tedbirleriñiz içün. Daa bir kere sizni İstanbuldaki qırımtatarlarnı Qırımtatar bayraq kününen hayırlaymız. Celâl İçtin, İstanbul qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı biz ile canlı bağda edi. Çoq sağ oluñız. Mına Celâl bey de bizim qırımtatar muhtariyetimizniñ tiklenilmesi aqta da ayttı. Ve aslında er kes bunı bekley. E, biz bunı 30 yıldan endi bekleymiz. Mına qırımtatarlar, bizim vatandaşlarımız bekleyler anda, mında ükümet tarafından bir şey yapılacağını. Nasıl tüşünesiz, daa ne qadar bekleycemiz? Men bilmeyim, biz ne qadar bekleycemiz, amma keliñ, biz şimdi bugünki kün aqqında, yani Milliy bayraq künü. Asılında bu devletçiligimiz tiklenmesine biz beklemek kerek degilmiz, arekette olmaq kerekmiz. Bu areket de asılında küreşni bildirgen bir arekettir. %100. Ve aynı zaman, aynı zaman bu fikir, bu fikir Bildirtti ki, biz bilmeyik, daa ne qadar o sozulacaq, yani işğal, bilmeyim, qalğan bir vaziyetlerni köz ögüne alacaq olsaq. Velâkin bizler bir. Bugünden qaldırmayıp, bir stsenariy işlep çıqarmaq kerekmiz, nasıl bu bayraq kününi işğal olunğan Qırım içinde keçirmek. Ve çoq güzel bu. Şimdiki şartlarda. Asılında, şimdiki, ebet, men onıñ içün işğal alında olğan Qırımnıñ şartını köz ögüne alıp turıp. Ve ekseriyetnen, ekseriyetnen, men bilesizmi, kimni köz ögüne alır edim? Balalarımıznı. O künni, o künni, o künni asılında bu bala, bilmeyim, konkurslar, qaysı bir tedbirler, er bir qasabamızda, men bilmeyim, milliy mektepler, anda mekteplerde razı olurlarmı ya da yoq, çünki bu işğalcilernen bağlı, razı olmamaq da mümkün. Amma Bizler böyle bir onı, böyle bir şekillerni tapıp, devlet işğalciler buğa keder etip olamağan bir şekillerni işlep çıqarıp, anda balalarnen ötkezmeye bu künni. Ve asılında bu kün de, Milliy bayraq künü de, kene de halqnı birleştirip, küreşinde, milliy küreşimizde birleştirmek, birleştirilgen kün olmaq kerek. Ve balaçıqlar şimdi, balalıqtan endi añlamaq kerekler, bu küreş. Yani halqımızın maqsadına irişmek, halqımızın serbestligine alıp baracaq Küreş o künni olğanını, olar ve bayraq onıñ bir simvolı olğanını bilmek kerekler. Keliñiz, Litvaniyanı biz yayınımızğa şimdi bağlayıq. Litvaniyada Ukraina destek cemiyetiniñ temsilcisi Tatyana Lazda bizle canlı bağda. Tatyana, zdravstvuyte. Добрый день. Добрый день, рада вас приветствовать. Ну, рассказывайте, какие сегодня акции, мероприятия вы провели в Литве? Латвии. Да, да, в Латвии. Перш за все, вітання всьому кримсько-татарському народу з Днем Прапора. Ми про вас знаємо, ми про вас пам'ятаємо і ми любимо кримсько-татарський незламний народ. І сьогодні в Ризі, біля пам'ятника Шевченка, де, де посаджено три кримських липи, ми зібралися і латиші, білоруси, українці. На такий флешмоб ми читали вірші, говорили про Крим, фотографувалися, записали відео. І всі вам передають велике вітання, і що Крим це Україна. Ми читали вірші Оксани Максимишин Корабель про кримсько-татарський прапор. І ще сьогодні Сергій Братчук написав такого вірша і виставив на Фейсбуці, що ми не могли пройти мимо. Мені би дуже хотілося хоч два, два останні рядочки вам прочитати. Два прапори, коса чорна і руса. Одна держава разом до кінця. А кто принимал еще участие в этих мероприятиях с вами вместе? Нам, з нами разом було посольство України в Латвії на чолі з послом. І наші, наші активісти, білоруси, латиші, українці і росіяни. Угу. А что для вас лично означает этот день, День крымско-татарского флага? Ви знаєте, коли в 2014 році окупували Крим, і з того часу ми всім серцем, всією душою з кримсько-татарським народом. Тому я особисто мало кого знаю, але ми вже 6 років ми спілкуємося. Ми пишемо листи у в'язницю, ми спілкуємося з мамами і дружинами. що Я думаю, що ми вже стали дуже рідними. І тому це, це, цей день для нас, для всіх, не тільки для мене. Це день, день, день друзів, день, день поваги, день любові до братнього народу. Угу. Ну, вот в этом году, вот мы сейчас связывались с представителями. Крымско-татарской диаспоры в Стамбуле, в Эскишехире. И в этом году пандемия коронавируса очень помешала провести какие-то массовые мероприятия, какие-то акции вот в тех или иных странах, где находятся крымские татары. А вот если сравнивать вот в Латвии, как в этом году коронавирус повлиял на проведение этих мероприятий? Все-таки какие-то ограничения были ли, если сравнивать с прошлыми годами? Ну, сказать, что в Латвии по сравнению с другими странами, слава богу, все прошло как бы мимо. Но массовые мероприятия 2 недели назад разрешили массовые мероприятия до 300 человек, но в принципе люди не собираются. Ми, вибачте, ми взагалі планували цей день вийти до російського посольства, але нам ми не отримали дозвіл. А біля парку Шевченку, біля Кримських Лип, це наше місце, де збирається українська громада, і тому нам брати дозвіл в різких не потрібно. Дуже дякую вам. Çoq sağ oluñız. Tatyana Lazda, Latviyadan Ukraina Destek Cemiyetiniñ temsilcisi biz ile canlı bağda edi. Zaten bu ülkelerniñ bizim meselemizde ne qadar faal olğanını biz bilemiz, köremiz ki, Litvaniya ve Latviya olar demek qırımtatarlarınıñ sürgünligini soyqırım dep tanığan ülkelerden biridir. Ve bu aslında çoq güzel bir şey ve ümüt etemiz ki, diger memleketler de bu kibi areketlerge qoşulır ki, menim bilgenime köre Milliy Meclis bu yönelişte faaliyet alıp bara. Doğru mı? Aslında bu Baltıq memleketleri ta 80-ci senelerin soñunda 90-cı senelerinde çoq bizge qol tutqan devletler edi bizim areketimizde, bizim küreşimizde ve aslında ayrı böyle bir suhbetlerde devlet hadimlerinen olar da añlamay ediler, neden sebep Ukraina nisbetten qırımtatarlarğa qarşı özüniñ areketlerini alıp barğanını. Niçün degende, olar pek yahşı añlay ediler ve o zaman da olar köre ediler, Ukrainanıñ eñ zayıf yeri bu Qırımdır. Ve eger de qırımtatar milletiniñ aq-uquqlarını yerine ketirip turıp, Qırımda Muhtar Cemhuriyeti, Milliy Muhtar Cemhuriyeti tiklenilmese, Ukrainanıñ bağımsızlığı, yani serbestligi şübelidir. Albuki Ukraina başqaca o meseleni köre edi ve ahır soñu neticesini köremiz. Başqaca bu meseleni körem. Bu aslında çoq güzel bir ibare. Çoqusı meselelerde ne içündir başqaca körünüvler ola. Ya olar bilesiñmi, bu slavyan böyle slavyan bağım bir ideologik peşinde ediler. Ondan sebep, elbette, tatarlar olarnıñ añında bu birinci duşman. Birinci duşman ve daa yaqında, yani 14 senesine qadar olarnıñ Qırımda eñ birinci duşman o qırımtatarlar edi. Qırımtatarlar, yani devletçiligini tikleseñ, Qırım Türkiye ketecek, bilmeyim qaydadır ketecek, albuki siz bağışlarsız. O bizim işimiz, qayda biz ketecemiz? Yerimizde qalacağımızmı, kökke uçacağımızmı? Amma bizim aqlarımıznı tanıp yerine ketirmesine areketler yapıñ. Niçün degende, siz bağışlarsız, Qırım da sizlerge bizim razılığımıznen kelip çıqmadı, berilmedi ve ilâhre. Amma işte qaysı bu ta 14 senesine qadar Kravçuk da çoq seve edi aytmağa. Kuçma da tekrarlay edi, başqaları da ayta edi, Ukraina, bu Sovet Birligin, Sovet Birligi dağılğan soñ, bu Sovet Birliginiñ topraqlarında, eski Sovet Birliginiñ topraqlarında teşkil olunğan bu devletler, bağımsız devletlerniñ arasında tek Ukraina emiş, Ukrainanıñ toprağında cenk olmadı, bilmeyim bir şey olmadı. Dersiñ ki, olarnıñ nesi edi o. Cenk olmağanını Qırımda biz, bizler bermedik o cenk olmasına. İşte Ukraina degil. Ukraina eki adımın biri Bütün areketleri bizge qarşı alıp barılğan areketlerin belkim başqa vaziyette, başqa halq olğan olsa, endi çoqtan cenk alıp baracaq edi. Velâkin bizler añlay edik, eger de biz elimizge silâh alsaq, Ukrainanıñ bağımsızlığı qalsın, bizim halqımıznıñ kelecegi yoq. Kelecegi olmağanından sebep bizler areketimizni böyle bir şekilde alıp bardıq. Ki o zaten eñ mantıqlı bir yol, silâsız küreş metodları. Sinaver ağa, keliñiz şimdi bizim yayınımızğa Kanadanı, Torontonı bağlayıq. Kanadada Qırımtatarlar assotsiatsiyasınıñ temsilcisi Elvira hanım Saliye bizle canlı bağda şimdi. Elvira hanım, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bayraq künüñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız, sizge de bayraq künü hayırlı olsun. Cümlemizge soñ tarif etiñiz bizge, Kanadada nasıl bir tedbirlerni ötkermek imkânı oldı bu sene? Afsus ki, bu yıl karantin sebebinden planlaştırğan böyle bir velo yürüşimiz keçirilmedi. Toronto şeerinde koronaviruske hasta insanlarnıñ sayısı yüksek derecede. Şu sebepten biz mecbur oldıq merasimni keçirmemege, amma Kanada vatandaşlarımız içün online fleşmob ilân ettik. Olar öz şeerlerinde, evleriniñ tışarında bayram bayrağımıznı köterdiler. Böyle bir fleşmob oldı Monrealda, Ottavada, Torontoda ve Kalgari şeerlerinde bayrağımız dalğalandı. Mına keçken senenen qıyaslanğanda, mına keçken seneni hatırlaysıñızdır, keçken sene nasıl tedbirler ötkerilgendi, kim destek etti ki, men bilem, Kanada ükümet temsilcileri de çeşit türlü tedbirlerde qırımtatarlarğa er vaqıt desteklerini bildire. Ebet. Keçken sene biz Toronto şeerinde avto yürüş azırlağan edik. Pek yahşı keçti. Çoqsu insanlar bayrağımıznı tanıp, Signal berdiler, işte, ondan burun daa Niagara şelâlesine barıp, anda turistlerge öz bayrağımıznı aqqında añlatıp, resimlerge tüşip, pek yahşı keçirgen edik. Böyle, işte, er zaman. Ondan da ğayrı, biz matem künü de bizde böyle bir adet bar, bayrağımıznı böyle parlament binalardan köteremiz. Keçken sefer, mına, mayıs on sekizinde bu yıl Edmonton şeerinde köterildi bayrağımız. Mına, siz maña bu yayından evel ötkerilgen fleşmob aqqında ayttıñız da, bir küçük qızçıq Melek Anifeyevanıñ, işte, oquğan şiirçigini yolladıñız ve men onı yayın bizim seyircilerimizge de köstermege isteyim. Keliñiz, beraberlikte seyir eteyik. Kökte menim bayrağım, qaranlıqta çırağım, Halqımnı birleştirgen, insafnı yetiştirgen, Böyle ğurur kimde bar, böyle şeref qayda bar? Çıqara bizni yolğa, ümütni bere qolğa, Dalğalana o yelden milletniñ er evinde. Yelden tüşmez bayrağım, o menim bir baylağım. Maşallah, maşallah, aqiqaten de çoq böyle duyğulı, çoq güzel bir şiir oldı. Çoq sağ oluñız bizge onı yollağanıñız içün. Melekke de çoq sağ oluñız, selâmlarını yollaymız Kiyevden mından. Elvira hanım, qırımtatar bayrağı siz içün şahsen neni ifade ete? Bayraq künü, bayraq, bayrağımız menim içün bu bir taraftan ğurur, başqa taraftan da büyük bir kederdir. Çünki bizim acayip bayrağımızda olğan böyle bir simvollar, yani mana ve printsipler bu adaletlik ve azatlıqtır. Amma acısı şunda ki, bizim ana Vatanımızda bu printsiplerin rus yavurları taptaylar. Onıñ içün küreşimiz devam etmekte ve, demek, adaletlik ve azatlıqnı yavurlar taptaylar, biz bunı yapmağa bermemiz, biz küreşemiz, küreş devam ete ve, inşalla, biz ğalip olaraq çıqarmız, men inanam. Çoq sağ oluñız. Biz de buna ümüt etemiz ve inanamız, aslında bilemiz, çünki adalet er vaqıt tiklenile aqnıñ tarafında. Elvira Sale Kanadadan biz ile canlı bağda edi, Qırımtatarlar assotsiatsiyasınıñ temsilcisi. Çoq sağ oluñız sizlerge. Daa bir kere bayram hayırlı olsun. Mına, Sinaver ağa, men şunı soramağa isteyim. Mına biz siznen milliy ğayemiz aqqında, Qurultay, işte, devletçiligimiz aqqında tarif ede edik. Ya bizim areketlerimiz, siziñ tüşünceñizge köre, menim, misal olaraq, siziñ, digerleriniñ, ne qadar yeterli şimdiki şaraitlerde? Bilesiñ, er bir insannıñ ne qadar areketçen olğanına baqmadan, ayrı areketleri, ebet, onı neticesi olmaz. Niçün degende, bu bütün areketlerni, ayrı insanlarnıñ ayrı areketlerini birleştirmek kerek ve qaysı bir vektor qurmaq kerekmiz. Tek o zaman, tek o zaman o areketlerniñ neticesi ola bile ve maqsadımızğa irişmekniñ mümkünatı olacaq. Ayrı insan areketini yapqanda, ebet, qaysı bir neticeler ola, ve lâkin böyle büyük mesele, büyük meseleler, yani devletçilik tiklemek meselesi, milletni canlandırmaq ve inkişaf ettirmek meselelerde bu yeterli degil ve onı neticesi olmaz. Tek vektor şekilinde, yani bütün areketler bir maqsadnen ve bir taraflama olmaq kerek, o zaman onıñ neticesi ola bile. Bizim zaten maqsadımız şimdi belli, bu Qırımnıñ tezden Yoq, azat et, ya da siz belli degil mi? bağışlarsız, on tatarnı oturttıñ bugün yaşlarnı, milliy maqsad neden ibaret degende, onı da çeşit añlatırlar. Yoq, Kerekmi baqıñız, eger uzaqqa laf etecek ketmeye? olsaq, Biz şimdiki müim mesele bu ne? Qırımnıñ qaytarıluvı, doğrumı? Çünki Qırım qaytarılmağance, anda O repressiyalar devam söz, ete. Bu o müim. söz, o söz. Qırım, Qırım qaytarıluvı bu sözdir. Qırım yerinde tura. Qırımnı Ukraina işğalcilerden serbest, azat etmek. Amma o Qırımnı işğalcilerden azat etilgenini O, bu avtomatik şekilinde bizim devletçiligimiz tiklenilemi ya da yoq? E, bunı zaten mında şimdi de-yura şekilde çezmege Yani, tırışalar. yani, demek, demek, biz çeşit yollar köz ögüne almaq kerekmiz, e, ve oğa köre taktiklerni işletmek kerekmiz. Yahşı, Ne içün degende, Yani, devletçiligimizni tiklemek, aslında devletçiligimizni tiklemek areketi, o da işğalcilerden azat etilmesiniñ qaysı bir Bağlı, ebet. qaysı bir taktikası, doğrumı? Bağlı, şübesiz. Aynı zaman, eger de bizler şimdi, bizim areketimiz biraz şimdi, bilesiñ, biz Ukrainanı, Qırımnı Ukrainağa qaytarayıq diye. Men yoq demeyim. Velâkin, keliñ, Qırımtatarlarnıñ Qırımnı. Qırımtatar Muhtar Cemhuriyeti Ukraina, Ukraina devletiniñ içinde Muhtar Cemhuriyeti şekilinde olğanını, men o arekette iştirak eter edim. Men şimdi, men bilmeyim, yarın bu bir işğalciden qutulıp, ekinci işğal tübüne qalmayıq. Şübesiz. Onıñ içün, siz bilesiz, men bellesem, şimdi tamam degende, yani bu iqtisadiyatnı köz ögüne alacaq olsaq, qaysı bir insanlar krizisni işlete, qaysı bir işni yañıdan baqıp, yañıdan tiklep arekette ola. Tamam degende bizler de bu şimdi krizisni Krizis, krizisniñ neticesinde biraz başqaca baqmaq kerekmiz bu bizim meselemizniñ Mına biz siznen çezilmesine. laf etken edik, bu 2014 senesinden evel yapılğan areketlerge Qurultaynı köz ögüne alğan edik ve 2014 senesinden soñ ve şimdi siz köresiz ki, 2014 senesinden soñ qırımtatarlarğa munasebet Ukraina vatandaşları, Ukraina ükümeti tarafından çoq güzel tarafqa Deñişti ve bizge endi baqmaylar, işte anda separatistler Türkiyege keterler ve ilâhre dep. Ve eger baqsaq bugünki ötkerilgen tedbirlerge, Ukrainanıñ çeşit, Ukraina qıtasında yerleşken çeşit memuriyet binalarında qırımtatar bayraqları açıla. İşte Dmitriy Kulebanıñ çıqışını eşittiñiz, e, Tış işleri nazirligi, prezident Vladimir Zelenskiy de özüniñ muracaatını yazıp berdi, biz de onı kördik, eşittik. Soñra bugün Prezident Vladimir Zelenskiy siyasiy mabüs Edem Bekirovnen de körüşken Herson şeeriniñ ava limanında ve men şunı aytmağa isteyim, sayğılı dostlar, anda prezident Vladimir Zelenskiy Edem Bekirovnen körüşkeni vaqıt Edem Bekirov, sabıq siyasiy mabüs, oña qırımtatar bayrağını bağışladı ve Zelenskiy özüniñ teşekkürlerini bildirdi. Olar, demek, işte biz videonı da körmege şimdi imkânımız bar, siyasiy mabüslerniñ azat etilüv meselesini de muzakere etkenler. İşte, videoda köremiz, Edem Bekirov prezident Zelenskiynen selâmlaşa ve oña qırımtatar bayrağını ediye ete. Ve olar biraz, işte, siyasiy mabüslerniñ azat etilüv meselesini laf etmege yetiştirgenler. Soñra qırımtatar muhtariyeti meselesini laf etmege, qırımtatar halqınıñ statusı meselesini laf etmege ve umumen alğanda Qırım aqqında unutmamaq meselesini de laf ettiler ve körüştiler. Bu yahşı signallardı, çünki bizge emiyet ve itibar endi bar ve böyle kerekli seviyede. Ya da men sadece maña öyle kele. Belki men böyle pek pozitiv bir insanım. Bilesiñ, ebet, bu ilk sefer on beş seneleri köterilgende bu milliy bayrağımız ve ilâhre, ebet, o çoq ne eyecanlı bir neler edi. Amma o areketlernen birlikte bizim aqlarımız tanılmağanını, yani qanuniy şekilde iç bir, yani qırımtatar halqınıñ status aqqında bu qanun olsun, bizni devletçiligimiz aqqında olsun, bu Ukraina Anayasasınıñ onuncı maddesini, onuncı neni baqacaq olsaq, bu Qırım Muhtar Cemhuriyetinen bağlı olğan maddelerni, bu kibi areketlerni devlet tarafından yapılğan qarşılıq, bizim aqlarımıznı tiklenmek qararlarnı almağanını köz ögüne alsaq, ebette, bu kibi areketler, işte, ne qadar aqiqaten de bizim ürmet etkenlerinden sebep, bizim millet olaraq ve tanıp ve aqlarımıznı tanıraq. bu adımlar, bu areketler yapılğanını çoq şübeli men içün. Ne içün degende, siz bağışlarsız, qaysı bir areketni areketni peşine tüşken soñ, bir adım artından ekinci adım kite, üçünci ve ilâhre. Böyleliknen inkişaf oluna, böyleliknen ögge ketile. Amma bir adım yapıp da keri qayta, ep qaytsañ, o atlamaqqa beñzerek, yerinde turıp atlamaqqa beñzerek ve böyle vaziyette men bilmeyim ne tüşünmege. Ne içün degende, Bir taraftan çoq destek güzel, eteler, çoq aytalar, güzel, diger bir taraftan taraftan. amelde ne yazıq ki olmay. Bu yerde men maña qıyın cevap cevap bermeye, ne maqsadnen yapıla. Ebet, men añlayım ne maqsadnen, niçün degende, bugünden bugün, bugünden bugün Qırımnı Ukrainağa olğan bağı tek Anda, Qırımda, işğal tübünde qalğan qırımtatarlarnıñ anda asıl asıl olması ve olarnıñ areketi köstere. Oldı. Ya nasıl çıqmağa bu vaziyetten? Bu vaziyet. Bu daa zor sual ğaliba. Yoq, bu vaziyetten, bu vaziyetten çıqmaq bu tek özümiznen bağlı. Yani bizler aytam da, biz öz areketimizniñ, öz areketimizniñ özümiz işlep çıqarmaq kerekmiz de, köz ögüne alıp turıp adımlarnı işlep çıqarmaq kerekmiz ve elbette devlet, devletni mecburiy mecburlamaq kerekmiz. Ve lâkin özümiz de turmamaq kerekmiz, ep arekette olmaq Arekette, kerekmiz. şübesiz. Naim Belgin, Romaniya Qırımtatarlar derneginiñ idarecisi bizle canlı bağda şimdi. Naim bey, selâm aleykum. Aleyküm selâm. Merabañız, nasılsıñız? Bayraq künüñiz hayırlı olsun. Yahşıyız. Maşallah. Siz de yahşısıñız inşallah. İnşallah size sağ oluñız, sizi kördik, eşittik, daa yahşı oldıq. Naim bey, tarif etiñiz, bugün Romaniyada sizde anda nasıl tedbirler ötkerile qırımtatar bayrağı ile bağlı? Ne planlaştırdıñız, ne yaptıñız, ne yetiştirdiñiz? Bu vaqıtte Romaniyada yasaqlar, bilesiñiz, er bir yerde koronavirus nedenden her keste şeyler bar, yasaqlar bar. Romaniyada devlet. Naim bey, qayttıñızmı? Devlet, devlet açıdan bizim milletvekilimiz, tatar milletvekilimiz qanun, qanunca qoydı bu Bunı devlet de qabul etti. Bayraq kününi 26 haziranda qabul ettiler. Onıñ içün bütün Romaniyada bazı programlar tertiplene. Bayraq devlet qadar önemli bir nesne. Bu bayraq olsa, Bunı programlar bolğanda, o zaman koronavirus bolmay edi, yasaqlar yoq edi. Onıñ içün programlar da bütün bu dernekler, bizim tatar dernekler, Romaniyadan tatar dernekler programlar tertiplene edi. Siz içün şahsen qırımtatar bayrağı ne ifade ete, siziñ şahsiy duyğularıñız? Bizim bu tatarlar tarihte bölündüğü içün biz baş Rusiyağa baş qaldıramadıq. Bizim maqsadımız Rusiyağa baş qaldırmaq tül, biz hür bolmaq içün bir bayraq tanıymız ya da bir bayraq şey etemiz. Bayraq devlet qadar önemli bir bir şey. Onıñ içün bizim bu Altın Ordudan qoban bütün han hanlıqlar, küçük-küçük hanlıqlara bölündüğü içün, Uzbek hanlığı olsun, Qazah hanlığı olsun, Bunlar bir bolma, birge bolmadıqlarından dolayı. Başqaları yuttı onlarnı, yavaş yavaş, yavaş yavaş yuttı. Biz şimdi, bilesiñiz, Qazanda avtonomisi bar, amma yine Rus, Rusiyanıñ altında. Qırımda, belkim, değişik bir konum altındadır, daa, daa zor bir şartlar altındadır. Onıñ içün bizim Qırım bayrağı her kes, bütün tatarlar tanıtmağa ve şey etmege, dilge ketirmege isteyler. Er bir köşede, er bir yerde tanıtmağa isteyler. Bu bizim qanun Romaniyada çıqardığı zaman bayraq künü çıqmadı. Bu bayraq, bayraq künü eskiden birinci republik, Qırım Republikasınıñ bir, nasıl deyim, bir mirasıdır. Onlar istediler bir avtonomi ve bir hür, hürriyet, bir hür olsunlar. O zaman, o zaman o bayraq özlerine ve şimdi bizlerge bir mirası, mirası. Onıñ içün biz deymiz, bu bayraq onların mirasıdır. Biz de onlar hür olmasın içün biz de mücadele etecekmiz, yardım edebilirsek yardım etmege çalışacaqmız. Bizim duygularımız bunlar. Bilmem, cevap berebildim mi? Çoq sağ oluñız, Naim bey, sağ oluñız bizge bağlanğanıñız, cevap bergeniñiz içün. Naim Bilgin, Romaniyada Qırımtatarlar derneginiñ idarecisi, biz ile canlı bağda edi. Studiyamıznıñ musafiri ise Qırımtatar milliy areket iştirakçisi Sinaver bey Kadırov edi. Çoq sağ oluñız, Sinaver ağa, studiyamızğa kelip, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Allah razı olsun. Sevgili arqadaşlar, biz ise marafonımıznı devam etemiz, faqat şimdi on daqqağa biz Men siznen sağlıqlaşam, lâkin bu on daqqa içerisinde Zaman informatsion programması sizlerni selâmlay ve soñki eñ aktual haberlerni aydınlatacaqtır. Soñra bu studiyada körüşkence.